De pronto me encontré viajando a gran velocidad. La atmósfera crucé y dejé de sentir la gravedad. En instantes me perdí entre tanto astro fugaz. Entonces comencé a estallar. Todo mi cuerpo era una explosión. Luces y carbones brotaban de mí. Por un momento me olvidé de mí. Y por un largo rato sentí calor. Y todo se iluminó. Yo estaba acostado mirando el espacio exterior y estaba pensando en lo diminuto que era yo. Y no pienso regresar. Aquí es donde debo estar. No me preguntes, no me preguntes por qué, no me preguntes porque no lo sé. Estoy resplandeciendo en mi explosión. Millones de pedazos me vuelvo yo. Me supernavo con rapidez. Por un momento me olvidé de mí. Y por un largo rato sentí calor. Hoy me mira a la orilla del mar. Y estoy acostado mirando el espacio exterior y estoy pensando en lo diminuto que yo soy. Y no pienso regresar. Aquí es donde yo nací. No me preguntes. Here's my story, it's sad but true. It's about a girl that I once knew. She took my love, then ran around with every single guy in town. Hey, hey, whoa. Ya estamos de regreso. Ahora sí ya estamos de regreso en Ruido Blanco. Y vamos a entrevistar a nuestra lunática nueva, porque es relativamente nueva en Ruido Blanco, aunque ya ha venido varias veces y ha estado como invitada varias veces. Sí.
ahora está como colaboradora. ¿Cómo estás, Carmen de León? Muy bien, Nuri, feliz, contenta. Como dices, yo poniéndome hasta el molcajete encima porque voy al teatro. Sí, yo para ir al teatro me arreglo muy bien, para mí es una fiesta. Y pues sí, los invitamos a todos a que vayan a acompañarnos a la presentación del libro Aroma de Casablanca. Fíjate que yo también. Sí. Yo, bueno, a lo mejor porque luego dirán algunos de nuestros compañeros, ¿verdad? Es que tú eres como medio farol. Bueno, pues sí, ¿qué? No le hace. Pero yo también veo, dicen muchos que en el teatro, la gente no va al teatro porque creen que tienen que ir de pipa y guante. Bueno, no de pipa y guante, pero sí vas a un recinto que es diferente, a un espacio que pues te solicita de otra manera, ¿no? Tienes que irte como así, como feliz, como si fueras una fiesta, porque es una fiesta, literal. Y dentro de tu gusto y tu medio, ¿no? Porque de repente, como es, la cultura así es, junta todo tipo de ahora sí que tribus, conceptos, ideas. Hay quienes van con unas rastas muy bonitas, ¿verdad? Sí, de guarache, como sea. Es padre porque es una fiesta, entonces vas como irías a una fiesta, ¿no? Ah, exactamente. Y oye, qué emoción. Yo fui a ver la obra de Aroma de Casablanca. Ajá. Hace 22 días, ¿no? 22 días. 22 días sí. Estuvo. Qué buena obra, no manches. Sí. Muchas veces la vi publicada y de hecho en algún momento tuvimos el spot de La Aroma de Casablanca también transmitiéndolo aquí cuando estuvieron en la ya extinta Casa Suspendida, pero no me había tocado ver la función. Qué buena está. Tienen que ir a verla. Son las 6:50, o sea que si están escuchando esto y sigo yo viendo, es que quiero hacer tele ya. Sí, cierren los ojos y van a ver lo que quieran. Sí, esta es la magia del radio. Todavía alcanzan a ir a ver Aroma de Casablanca, es a las 8:30 en el Teatro Vivian Blumenthal. Sí. Y bueno, si no ubican dónde está, es Tomás B. Gómez, ajá, casi esquina con Avenida México, ahí donde estaba el Island antes, ahí a la vueltita. Exacto. Hay una tienda de conveniencia, es un Waldos, ajá, una esquina antes, como yendo del centro hacia la Minerva, y es justamente como a 3 cuadras antes de llegar a la Minerva. Si se van por Vallarta, está a la altura de Centro Magno, ahí donde está el elefante. Se pasan una cuadrita, giran a la derecha y salen, es nada más regresar, porque ya ven que Hidalgo, pues ahí hace una cerradita y no pueden irse directo, ajá, por Tomás B. Gómez, pero pues ya llegando una cuadrita antes, dan vueltita y ya llegan perfectísimo. Y si se van con su chofer de su Mercedes, exacto, pueden irse en la 629 y bajarse ahí en Tomás B. Gómez. Son exacto, 2 cuadras, me parece, 3 cuadras. Cruzas Hidalgo y ahí está en la siguiente cuadra. Si se van en el 45, ajá, también ese los deja más cerca. O el que se tarda mucho, el 709 Premier, ajá, los deja enfrente o el 706 enfrente del Centro Magno, y ya caminan facilísimo, está muy tranquila la zona. La obra vale la pena porque trata un tema muy romántico, un tema muy delicado sobre un engaño, una traición, pero de una manera hermosa, poética, y pues bajo la dirección de Manuel Medina. ¿Y qué decir de la actuación de Dios mío, es Caraballo? Punto y aparte, es una señorona del teatro, no tiene nada que pedirle a ninguna actriz de ningún lado que ustedes quieran. Yo no tenía la oportunidad de haber visto su trabajo, lo vi el año pasado y me quedé sorprendida. Es una señorona, se adueña del escenario y con el apoyo escénico de Carlos Cosío. ¿Cómo ha crecido el chamaco, ¿Cómo ha crecido? Es que ya están viejos los pastores también. Yo hace mucho que no sabía de Carlos Cosío en activo. Ajá. O sea, cuando vi que estaba en Aroma de Casablanca, dije, mira, sigue haciendo teatro. Está vivo. Está vivo. No, pero yo no había sabido de él en el medio y me dio mucho gusto porque pues es como de las caras que ves, a lo mejor él no se acuerda de mí, ¿verdad? Pero es de las caras que ves como de antaño y luego dices, sí, mira, sigue actuando y bueno, está haciendo un trabajo muy chido al lado de María Elena, ¿no? Entonces, sí, vayan a verla, ahí se van a encontrar a la lunática
Carmen de León. Ahí voy a estar. Para que le pidan un autógrafo. Por lo menos que me digan, qué bonito te peinates. No la van a reconocer. Sí, es que hoy sí Si tienen rato de no verla, no la van a reconocer. Así. Y bueno, eso sí. si ustedes no han visto, más bien, si ya vieron Aroma de Casablanca, pueden darse otra vuelta porque hoy es la presentación del libro. Del libro Aroma de la Casablanca. obra, sí. Mira, Uri, nos hemos escuchado y seguimos escuchando, acabas de entrevistar a unos compañeros que hablan de lo difícil que es para el teatrista independiente colocarse, trabajar, de hecho tener un espacio, que era antes lo más fácil, ahora es lo más complicado, y sin espacio, sin escenario, pues no tenemos teatro, sin público igual y sin actores pues también. Entonces, esta obra me da mucho gusto y me siento muy orgullosa, porque Manuel, aparte de ser un gran amigo, una persona que conocí hace apenas 2 años y ha pasado a ser ahora así como mi hermano imputado, mi hermano putativo, porque es una persona que se dedica y hace lo que dice. Y esta obra ya se presentó en Centroamérica. Mira. Fueron a República Dominicana a presentarla, le pidieron el libreto, se presentó con actores de allá, fue Manuel a verle el montaje, y pues próximamente esta obra se presenta en Nueva York y en España. Así que no más para que vayan, y se presentan en español, en Nueva York se va a presentar en español, nuestro idioma, porque esta obra es escrita por Manuel Medina y es tapatío, entonces sentirnos orgullosos de lo que produce nuestro estado. Mira, hay mucho que ver en Guadalajara. Este es un ejemplo de que de verdad, si quieres, puedes. Porque Manuel Medina es alguien de que le ha costado mucho trabajo estar en el medio, ahora que tiene su escuela también en Glow Artes Escénicas, que le está echando todos los kilos para darle a los chicos de Glow también una preparación importante, una proyección importante. Y bueno, cambiando un poquito de tema de la Casablanca, que es un poco más serio y poético el asunto, también si se quieren reír un rato y ya vieron Aroma de Casablanca, pues váyanse al Rojo, porque hoy a las 8:30 se presenta Sexting. Ándale. Hay una colección de sketches que pues hablan un poco acerca de la sexualidad o manejan la sexualidad en unos temas muy cómicos. Es una obra para adolescentes adultos que seguramente la van a disfrutar. Si van con los hijos, la van a disfrutar. Es también a las 8:30 y está ahí en el elenco Leslie Valadez, Loret Trejo, Roy Zamudio y Víctor Pérez, bajo la dirección de Héctor Carmona. También todavía alcanzan a llegar, van a estar ahí en el Rojo Café, Guadalupe 1 2027, casi esquina con Chapultepec, enfrente de Microteatro. ¿Qué otra referencia? Pues a la vuelta del Bananas, está súper fácil está de súper llegar padre. también. Miren, si vienen por Avenida La Paz, llegan a Chapu, es como si fueran hacia la glorieta de los Niños Héroes, no llegando hasta allá, es en esa dirección, dan vueltita y llegan por La Paz, llegan a Chapu, giran como si fueran hasta la glorieta, pero son 2 cuadras exactas después de Avenida La Paz. Y llegan por la acera de enfrente, está el Bananas, a la vueltita, justo enfrente de Microteatro. Ahí va a estar Rojo Café, y aparte estos chicos muy talentosos, jóvenes, que los van a hacer pasar un momento muy divertido. Saludos a todo el elenco, los quiero mucho, chicos. Pues bueno, esto es algo de lo que se va a ver el día de hoy, pero bueno, hay una cartelera enorme que ver. Por cierto que mencionamos Microteatro, bueno, todavía siguen las temporadas de Microteatro, creo que todavía sigue hasta mediados de julio. Sin maquillaje y Insomnio. El Tigre Blanco. Ajá. Conexión, aquí las estoy viendo todas. Y bueno, pueden informarse mejor en la página de Facebook de Microteatro. Son obras cortas de 15 minutos en un espacio de aproximadamente 15 metros cuadrados. Y bueno, pueden ir a preguntar cómo están los paquetes para que vean varias obras el mismo día, o se den una vuelta hoy,
los jueves, viernes, sábado y domingos. Jueves, viernes, sábado y domingo. Es también ahí Guadalupe 1, 2025, me parece que es ahí justo enfrente. Y hay una